Oke, kembali lagi dengan torang di Kawanua Baku Sedu Show. Saat ini torang so ada stand up comedy. Stand up, torang ada bikin suatu yang baru. Betul sekali. Karena torang janji ada segmen di mana akan menghadirkan seorang abak yang sangat berpengetahuan. Dia kebetulan dia memang legend for torang. Legend. Dia satu angkatan dengan dinosaurus. Iya, jadi satu kelas pernah. Satu kelas dinosaurus dia. Satu angkatan dengan manusia-manusia purba. Jadi dia tua, berpengetahuan. Ngana mau tanya apa aja, Fen? Dia boleh jawab. Dia boleh jawab. Jadi buat teman-teman juga yang pengen, yang depe hidup rumit dengan pertanyaan-pertanyaan, boleh tanya pa abak torang yang undang ini, karena dia bisa menjawab segala sesuatu. Ini boleh taruh di kolom komentar, DM langsung juga bisa. Filsafat. Iya, ahli filsafat. Ahli filsafat, ahli semua. Pokoknya teman-teman yang mau bertanya boleh datang. Langsung kalau begitu torang panggil supaya nyak lama-lama karena ini abak satu ini agak sedikit rempong. Torang panggil dengan lagu, lagu. Ada lagu sendiri, abak? Ada, torang dua pe gaya. Oke, Fen, satu, dua, tiga. Johnny, Johnny, yes, Abak. Ini dia, Abak. Johnny. Abak dengan kecepatan secukupnya. Masuk. Dudu, Abak, Abak. Dudu, dudu. Pegang, pegang. Abak lebih ke acara, dudu, Pak. Ih, dudu di mana? Dudu di sini, Pak. Mo lapa saloble ini. Bagaga depe lante. Pake saloble. Kira-kira Abak taru pistol begitu ada pa anak jo? Oh, sorry, sorry, mantan intel. Oh, mantan intel. Iya. Simpan dulu, Abak pe ini. Abak dan, oi. Abak. Konon katanya Abak satu zaman dinosaurus dan tahu banyak hal. Banyak. Nah, ini banyak torang ini, apa nih pistolnya? Jadi begini, Bak, torang banyak, Bak. Ada isi. Sorry, Pak. I'm sorry. Nggak tahu ini dari siapa. Apa? Isi kota. Oh, kota boleh pakai batembak sekarang, Bang? Boleh. Bak, kan di sini naik tangga tadi. Pas Abak kemarin naik tangga, Abak pe tulang keringnya basah. Abak ada balompa dari bawah. Ke atas sini. Aduh, Abak kalau pakai begini lucu. Abak ada cupang nih. Iya, sorry, sorry, Abak. Astaga, astaga, sobat. Don, Don, kaluar ta pe suara, Don. Aduh, satu. Waduh. Ya, jadi begini, begini, Pak. Orang mau apa sini? Mo batanya nih pa Abak. Ini batanya. Jadi ada teman-teman su kirim video. Spesial. Spesial for Abak. Jadi dorang tuh Abak pe muka timbul situ. Iyo, karena Abak monitor itu. Boleh, boleh. Jadi begini, Pak. Anjay. Eh, Pak. Apa kau sekali no, Abak? Ambil, Fen, ambil tongkat untuk hantam. Ada tongkat, hantam, tong hantam, komang. Jadi, Bak, konon katanya kan Abak ini atlas itu so maso pa Abak pe kapala, toh. Nah, ini ada orang mo batanya. Kita ini so karja so di samua negara, ta so maso samua. Salah satu negara jo, di mana, Pak? Ukraina sekarang perang, pernah kita maso. Kerja apa di sana, Pak? Bakumpul-kumpul ini, sisa-sisa peluru dang. Oh, kong jual ulang. Abak, cie, Abak baset. Iya. Cie, Abak basetting materi. Abak. Terus coba lupa itu. Coba lupa, betul. Seribu sembilan berapa? Lama sekali, Pak, kan? Anjay. Jadi begini, Pak. Abak kan lucu sekali tuh ini. Cuma selain lucu, Abak itu kan, tunggu, Pak, ini mau pertanyaan, Pak. Ada yang mau bertanya. Ya, orang yang bertanya sudah dibitung. Dari mana dong? Dari banyak, ada yang banyak bertanya. Ada bertanya. Boleh minta tolong? Pertanyaan pertama, tuh. Belum pakai password ini, Abak. Di TV-TV ada password. Iya, belum. Abak. Aduh. Tunggu, ini ada, tapi tunggu lihat di video. Oke, video yang pertama ini pertanyaan dari teman-teman yang ada di Sulawesi Utara. Jadi, pertanyaan kepada Abak Johnny, boleh munculkan pertanyaannya? Johnny, Johnny, yes, Abak. Anjay. Anjay. Johnny, Johnny, yes, Abak. Abak, mo tanya dang. Jadi begini, kita pe tamang ada yang polwan. Kong tu hari dorang datang tiga orang. Apa boleh kita panggil poltri? Ah, jadi itu, Pak. Pertanyaan pertama dari Hendra, dia tanya, dia punya teman, dia pe nama, dia polwan. Mar dorang datang batiga. Apakah boleh dibilang poltri? Ah, coba Abak boleh jawab. Kalau masih ta pe leting, poltri, nda bisa itu. Nda bisa. Yang ta nama. Hendra, Hendra. Hendra dari mana? Dari Bitung. Bitung. Hendra, ngana pe nama boleh jadi Hendri. Boleh. Kalau boleh, ngana pe poltri boleh no. Masa polwan? Karena polwan kan karena satu. Satu, polwan. Kalau dia tiga, poltri. Poltri. Boleh nda? Polwan satu. Iya. Tiga poltri. Ngana pe nama boleh jadi Hendri. Kalau memang boleh, gas, anjay. Oke, itu pertanyaan pertama, Pak. Dari mana? Abah Anjay. Abah Anjay. Dari mana dia? Dari Bitung. Bitung, dari Bitung. Anjay. Dari Bitung, mantap, Pak. Bitung. Kita sanang sekali pigi di Bitung makang-makang sashimi. Oh, apa? Jaga makang sashimi le? Ada, torang kasiang dulu dari Manado ka Bitung bajalang kaki. Oh. Depe pelumas biasa jo ngana pe, oh. Bapancar, eh. Basah, Pak, basah. Aduh, tagi. Ujang, Pak. Aduh, sariawan ini. Orang dari Bitung ka Manado. Manado ka Bitung. Bitung bajalang kaki, kasiang. Berapa da bayar oto? Nyanda, oh. Bajalang kaki mo nae oto memang. Aduh, ini. Oke, Pak, kalau begitu pertanyaan kedua. Ini video kedua, Pak. Pertanyaan masih dari teman kita di Bitung. Depe nama Kevin. Eh, Bitung, ya, banyak, torang dengar. Saya hendak bertanya, Abah pasti tahu rambu-rambu lalu lintas, kan? Itu kan ada begitu banyak Oh, tentang rambu lalu lintas. Rambu-rambu lalu lintas. Nah, di antara itu semua, yang saya ingin tanyakan kepada Abah, bolehkah rambu lalu lintas torang ambe, terus torang bawa kong gunting di barbershop? Mohon petunjuknya, Bang. Di mana? Waktu Abah ja pigi di Afrika, dorang pernah tanya ini. Afrika. Mar Abah so lupa depe pertanyaan deng depe jawaban ini, Abah so lupa. Cuma kalau mo bilang rambu lalu lintas, rambu lalu lintas. Boleh nda bawa di salon? Eh. Cuma mo bilang, kalau rambu lalu lintas bawa di salon, baru gunting. Berarti ban botak juga ada bawa di salon. Aduh, sapa depe nama itu? Kevin, masih dari Bitung. Kevin. Kevin, anjay. Ada pertanyaan. Siapa yang mau telepon pa Abah itu? Sudah ke belakang itu, Pak. Bini kalapan itu. Pak, kita ada pertanyaan, Pak. Ini pertanyaan penting sekali. Abah kapan meninggal? Halo, anakku. Oh, Abah nda dengar. Nda dengar, oh, semua yang itu. Kita ada pertanyaan tadi, Pak. Abah kapan meninggal? Nanti tunggu pa Abah di rumah, bauni. Oh, nda dengar, masih nda dengar. Karena kan Abah, ini udah dapat 500 ribu, Abah. Udah dapat 500 ribu. Iya, oh, itu dia dengar. Ada. Ada. Abah kapan mau meninggal, Pak? Woi, orang tua, astaga. Astaga, orang tua, orang tua. Semua pulang juga. Eh, banyak, banyak, belum kelar. Ada bas sopan ngoni. Jadi begini, Pak. Kita ada pertanyaan. Ah, iyo. Ada kan yang namanya, simpang itu. Oh, sorry, sorry. Ini kan, torang tu manusia ada depe nama, bagian yang namanya gigi. Kong kalau manusia bertumbuh makan-makan manis itu kan gigi berlubang. Iya. Nah, kira-kira kalau gigi berlubang, boleh mo tempel nda dengan aspal cair? Pertanyaan yang sangat luar biasa, kasih tepuk tangan dulu. Nah, bapikir, Pak. Ini pertanyaan belum pernah ditanyakan sebelumnya. Betul sekali, Pak. Belum pernah. Jadi, Abah belum dapat jawaban? Abah setiap kali bajalang aspal cair panas. Kira-kira ini aspal cair panas ini ngana taru di gigi, ngana pe gigi, ngana pe gigi panas. Iya, Pak. Panas. Panas. Bersediakah Anda? Kenapa? Tidak. Berarti jawabannya tidak. Oh, begitu, Pak, ya? Iya. Betul sekali. Evan, ada yang mau ditanyakan? Saya cuma mau tanya, ini Abah ada pakai semen apa di kepala ini? Putih-putih. Ah, sopan sadiki ngana, eh. Orang tua, Evan. Langsung mo kokang. Jangan, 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 jangan. Jangan. Abah ada lisensi, Abah kan mantan intel, toh? Iya. Nah, waktu Abah jadi intel, internet apa yang Abah pake? Intel? Intel. Iya, internet apa yang Abah pake? Orang pekerja melihat situasi. dan kondisi. Tidak pakai internet. Oh. Langsung, eh? Langsung dang, to the point. Ngana pe pertanyaan bagus mo paving, eh. Ada le, Ba, ta mo batanya. Tua, kita mo tanya, Abah deng Abah pe papa sapa lebe tua? Otomatis. Kita so lupa de pe jawaban, eh. Kira-kira sapa lebe tua? Nda tahu, nda tahu kita, Ba. Kita deng kita pe Iyo, Abah pe papa. Papa. Dulu kita masih kacili, dia tua. Kita so tua, dia yang so kacili. Tidak mungkin. Kita dari tadi bacarita deng Abah cuma satu kita tanya, masih badiri, Ba? Belum atau masih kencang ini, Ba? Masih. Masih. Oke, kru ada yang mau bertanya? Nyanda? Oh, nyanda. Belum, belum, Abah. Belum. Belum. Ada, ada, ada. Wah, ada, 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 Ba. Silakan. Nyanyi dulu dong. Passwordnya. Silakan, silakan. Abah, Abah. Eh, yes. Di mana? Johnny, Johnny, yes, Abah. Wuh. Anjay. Anjay. Oke. Pertanyaannya. Pertanyaannya, itu di sebelah lucu kalau dia ba stand up atau nyanda itu? Katanya torang kalau ba stand up lucu atau nda, Ba? Tadi kita sampe dapa riki dia, kang. Stand up itu dia kurang, kan kita kurang. Kurang, eh? Ya, Abah mo pulang Bitung to, mo lewat Airmadidi. Abah nda mo lewat langsung ke Tomohon kalau begitu. Apa kita di Tomohon? Masa dia ancam pa Abah? Tembak dong, Ba. Aduh, kokang kalau kita, Ba. Oh, itu tadi pengancaman. Ancam. Maso pasal kokang. Kokang. Jadi sekali lagi, Johnny, Johnny, yes, Abah. Anjay. Oke, kalau begitu, Ba, terima kasih banyak, Ba. Abah, jang begini terus, Ba. Tapi anu. Semua kampanye itu. Di TV gaga begini, anjay. Oke, Ba. Jadi, Ba, terima kasih sekali so datang, so bantu torang mungkin. Torang respect. Eh, mana malu? Tunggu dulu, Ba. Ta tembak, te. Eh, Ba, pegang. Pegang, Ba. Jadi, Ba, makasih sekali so datang di Kawanua Bakusedu Show. Minggu depan kalau Abah masih hidup, boleh datang ulang. Iya, boleh datang ulang ke sini. Sekali lagi buat teman-teman semua. Eh, belum, Ba, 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 eh. Semua closing, Ba. Bilang buat teman-teman semua. Dadah. Bilang buat teman-teman semua. Dadah. Tamang-tamang samua. Buat teman-teman semua. Abah yang bilang. Iyo, masa kok. Bilang, Ba. Nah, Abah. Abah pe dokter THT. Dokter Bukan itu baca, aduh. Oke, buat teman-teman semua yang mau kirim pertanyaan berbentuk video maupun cuman chatting, komen DM. Di Instagram di Kawanua Bakusedu. Dan juga Instagram dari Kawanua TV. Jadi boleh tanya-tanya pa Abah, sekali lagi, apapun Abah bisa jawab. Kawanua Bakusedu Show. Show, Abah. Show, Abah, tamakan tere pa Abah ini. Oke, Abah, Kawanua Bakusedu Show. Kawanua Bakusedu Show. Baku dapa lagi minggu depan, masih dengan torang. Dadah. Ya. Johnny, Johnny, yes, Abah. Abah, Abah, yes, Abah.